Ɛeslama-nwen, azul fell-awen, j'espère que vous allez bien. Ẓriɣ belli ttbaneɣ-awen-d bizarre, axaṭer je viens de découvrir cette option, neɣ amek ara d-iniɣ, l'option-agi de loin. Ɣef annect-agi bɣiɣ ad yi-d-tefkem ṛṛay-nwen ay imelḥanen-iw, rju ad d-uɣaleɣ am zik, après ad wen-d-sfehmeɣ. Coucou, coucou, ur ttxeyyiɛet ara di ṣṣifa-agi ibekki, Allah ɣaleb, ɛyiɣ akkit, voilà, mais ça ira, ncallah, helkeɣ cwiya. Donc, aql-i uɣaleɣ am tɣerdayt, l'essentiel. Bɣiɣ ad ken-id-seqsiɣ ɣef ccɣel, inin-d ɣer tura, ccɣel ay d-tettwalim akk akkagi complète. Ça veut dire, mačči akkagi d udem-iw kan. Axaṭer Snapchat, normalement, en vérité, ibbazi ɣef udem kan. Donc, ad teṭṭfeḍ akka portable d udem kan. D acu kan, tella l'option nniḍen, ad tbeɛdeḍ akka, ad tfilmiḍ normal, d settaɣ, ur ẓriɣ ara nekkini ad maquiller, neɣ acu tettwalim. Fehmem-iyi. Donc, de loin akkagi. Donc, nekkini l'option-agi, je viens de la découvrir. Sxerwaḍeɣ akk daxel, ufiɣ-tt-id, Allah ma ssneɣ-tt, ma tebɣam ad teḍsem fell-i, mais bon. C'est pas grave. Donc, s'il vous plaît, ay imelḥanen-iw, ay imeɛzuzen-iw, ad yi-d-tinim ṛṛay-nwen di les commentaires pour les prochaines vidéos, ncallah. Est-ce que ad xedmeɣ am zik, akkagi, akken lliɣ tura, neɣ tebɣam ad twalim akk akkagi, ad twalim de loin, ad twalim akk i txedmeɣ akka lḥaǧa, ttesseɣ ayefki, neɣ je ne sais pas. Voilà. Donc, ɣef annect-agi bɣiɣ ad yi-d-tefkem ṛṛay-nwen. Voilà, voilà. Donc, ass-agi la dédicace pour yiwet teqcict akken i d tamecṭuḥt acek-itt. Tesɛa 4 snin di leɛmer-is, qqaren-as Ider Alicia. Voilà, donc Alicia, je t'aime. Ṣaḥit imi tḥemmleḍ a tuzyint, ula d nekkini ḥemmleɣ-kem a tameɛzuzt. Voilà. Donc, ad wen-d-iniɣ à la prochaine vidéo, ncallah. Azekka, ncallah, peut-être, neɣ maximum, s lazekka, une nouvelle vidéo top, top. Partagez au maximum. Voilà, ad wen-d-iniɣ diɣ merci pour la dernière vidéo, telḥa, ça va, ça commence, ça reprend les vues. Donc, commence à reprendre cwiya, cwiya, parce que nniɣ-awen-id, j'ai eu une chute fatale. Mais c'est pas grave, aql-i toujours yid-wen. Merci wid akk yellan fidèles, les abonnés-inu fidèles, je vous remercie beaucoup, beaucoup. Je vous adore. Voilà, ad wen-d-iniɣ bonne nuit, tirga lɛali, azekka, ncallah. Ciao, ciao. Bisous.